بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Bismillah. Allô, nesɛa isawalen yakan a Farid? Farid. Allô. Anɛam a weltma, tura kan i d-nniɣ biɛed ṛṛadyu. Merḥba. Tselleḍ-iyi-d a weltma? Ad selleɣ. Biɛed ṛṛadyu-nni di leɛnaya-m. Lxir a ccix. Ṣbaḥ lxir. Ad k-seqsiɣ a ccix. Aywa. Ay, weltma txeddem ar yiwet. Aywa. Xaṭi tamɣart-agi-nni tettciḥi aṭas, u tettḥaǧa ɣer tseqrit wamma ɣer tmuddit. Aywa. Ad tekker, yeǧǧuz ad d-tawi ayen akka tettqir, u d ayen ara iḍaɛen akkagi, d ayen ara ifesden, mebla ma teɛlem temɣart-agi. Lukan ad teɛlem ad tt-iɣiḍ a ccix, ur tettsamaḥ-it ara. Incallah, tura ad kem-ǧawbeɣ. Ṣaḥit. Ṣaḥa a ccix, بارك الله فيكم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Allô? Neẓra asiwel nniḍen, allô? Allô? Maɛlic a ccix, err-d ɣef useqsi-agi, lmeɛḍa ad d-awsen. Allô? Arǧu. Anɛam. Anɛam. Allô? Anɛam a weltma. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Zemreɣ ad d-hedreɣ yid-m hors antenne? Hors antenne a weltma, tura nekkin aql-i dagi l'antenne, ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ ɣer berra. Ma tebɣiḍ siwel-d ar ticki. Ad yi-d-tefkeḍ numéro n ccix. Mala numéro n ccix, tura ad kem-nesɛeddi ar Farid. Yak. Ad neǧǧ ccix yakk d isawalen, ad s-nefk numéro i Farid, ad m-t-id-yefk. Allô, nesɛa asiwel nniḍen? Allô? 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 Anɛam. Lxir. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. S teqbaylit-agi nehḍer. Anɛam, ih, uma nekkni d taqbaylit. Taqbaylit. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ lḥaǧa-agi, temsalt yeɛnan, Yalla, ini-tt-id. Axxam. Ini-tt-id, yalla. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan, yeɛni, tefka ṛṛay-iw f temɣart-iw kan. Aywa. Tamu kul ma nebɣa akkagi nuɣal ɣur-s, tettlaqab-aneɣ akkagi, tettɣanzu-yaɣ. Tura, twalaḍ, tezga kul ass tettuqim-aneɣ, tettlaqab-aɣ kul ma nuɣal ɣur-s. Hata. Safi, bɣiɣ ad iyi-d-temmeslayeḍ f annect-agi. Fkiɣ-s déjà ṛṛay-iw ar tilifizyu sani iɛeddan. Tura ad kem-d-rreɣ lǧawab. Incallah. Ṣaḥit a weltma. Ṣaḥa. Mazal asiwel nniḍen. Allô? Allô? Allô, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Axir. Yeɛni, bɣiɣ xaṭer nekkni xmat leḥwayeǧ timeqqranin bezzaf, ma bɣiɣ ad awiɣ numéro n ccix. Yerbeḥ a weltma, tura ad kem-nerr Farid, atan tura i s-nefka numéro n ccix. Yeɛni, xaṭer. Yerbeḥ a weltma. Maɛlic, incallah, Sayyid Lmuxrij. A ccix, err-aɣ-d ɣef iseqsiyen-agi, wala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Win ixeddmen mačči deg rrezq-is i ixeddem, deg rrezq n leɛbad nniḍen. Ur ilaq ara ad yawi lḥaǧa ad tt-iddem, ɣas ad tt-teqqren, ɣas ad tefsed, ḥaca ma yella ɛelmen, rḍan imawlan-is. Xaṭer lḥaǧa-nni ara tawi akkenni, imawlan-is meɛlumit, yeɛni ttwassnen. Mačči d leɛbad yellan mejhulin, yeɛni, lukan tufa lḥaǧa deg umkan ur teɛlim wa s-ilan, tuggad ad texṣer, tewwi-tt, ad d-nini balak. Lakin txeddem deg uxxam n temɣart, tamɣart-ayi teccaḥiḥa, Allah ɣaleb, ur nezmir ara, tawi d ṭṭabiɛa. Kul yiwen amek i d-ikker deg ddunit-ayi, kul yiwen d acu ṭṭabiɛa i s-d-ifka Rebbi. Ur nezmir ara ad s-nekkes ṭṭbiɛa-nni, ilaq alamma texḍeɛ ɣer lɛilaǧ nnefsi, balak ahat ad tt-idawi s icfu Rebbi. Madam d ccaḥiḥa d lbaxila, lukan d lehl-is, yeɛni d mmi-s niɣ d yelli-s, deg uxxam tettcuḥḥu fell-asen, ur ṛwin ara, ur lsin ara, ad d-iniɣ iǧuz bac akkenni ad teddmem, ad teččem, ad telsem, walu kan ur teɛlim ara. Lakin kemmi d taxeddamt, kemmi d taberranit, mačči d lal n uxxam. Kemmi ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tawiḍ kra lḥaǧa deg uxxam-nni, alamma ɛelmen i uxxam-nni u rḍan. Tura tamɣart-ayi ma yella d nettat kan i yellan weḥd-s, ilaq d nettat ara iɛelmen u ad terḍu. Ma yella tesɛa tislit, tesɛa mmi-s, tesɛa dderya nniḍen, tesɛa yessi-s nniḍen, ɣas ma yella nettat d ccaḥiḥa d lbaxila ur tqebbel ara, ɣas ad s-tḍeqqer-it wala ad t-yawi lɛebd nniḍen, cawer i uxxam, arraw-is d yessi-s, ma yella fkan-am ttesriḥ ad tawiḍ, awi. Ma yella ur m-fkin ara ttesriḥ, ur ttawi ara. D leḥram fell-am. Ayen ara teččeḍ i warraw-im d wayen ara teččeḍ akken i d ssuḥt, walɛiyadu billah. Ma yella d tamɣart-is yellan daymen tettnaɣ-iten, yeɛni ur ten-tettqeṭṭiɛ. nqeṭṭeɛ-iten ur nettlaɛ ara, umbeɛd mi ara bɣun ad ttṣalḥen, daymen nettat teggumma-ten, yeɛni ur d-tettaqwad ara ar ɣur-sen. Ad kem-d-iniɣ, tayi d tamɣart-im, d yemma-s n urgaz-im, am akken d yemma-m. Ɣas ad tefqeɛ, ɣas ad kem-tqaṭeɛ, ɣas ur kem-tettlaɛ ara, kemmi laɛ-itt. Ɣas ur kem-terri ara. Ṣbaḥ lxir a yemma, niɣ msa lxir a ɛemti flana, niɣ kada, ɣas ur kem-terri ara. Maɛlic, walakin kemmi ur qeṭṭeɛ ara. Xaṭer qeṭɛu ṛṛaḥim d lmeɛṣiya i meqqren ɣer Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi asmi d-ixleq ṛṛaḥim, iɛelleq-itt ɣer ukursi-ines, ukursi lɛerc. Yenna-yas: win i kem-iwṭen ad t-awṭeɣ, win i kem-iqeṭɛen ad t-qeṭɛeɣ. Ihi fakka ad kem-d-iniɣ, tayi d tamɣart-im, ur tt-qeṭṭeɛ ara, ɣas nettat ur kem-tluɛa ara, ur kem-terri ara tameslayt, kemmini meslay-as, ḥeyyi-tt, ini-as: ṣbaḥ lxir, msa lxir, ɛeslama, wac raki, amek i telliḍ, labas fell-am, lḥemdullah imi telliḍ bxir, u kada, lakin ɣas ur kem-terri ara. Eǧǧ-itt ɣur-s. Eǧǧ ddenb ad yili deg lǧiha-ines, ur yettili ara deg lǧiha-inem. Axaṭer ma yella tɛamleḍ akken i kem-tettɛamal, yeɛni ur kem-terri ara tameslayt xlaṣ, uma d kemm ad tqeṭɛeḍ, ad teqqlem kifkif. Litm-nni ara tawi akken ad tqesmem s lwaḥid. Ihi, ad tt-id-ihdu Ṛebbi, ncallah, yehdu-yaɣ-d ukelli. Ihi, ad nẓer isawalen nniḍen. Alu? Alu? Anɛam? Alu, ṣbaḥ lxir a weltma. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif, sɛiɣ sin isteqsiyen ɣur-s. Tfeḍli. Bɣiɣ ad seqsiɣ amezwaru ad iyi-d-yini amek ad bdiɣ xedmeɣ qiyam lleyl. Ur ẓriɣ ara acḥal n rrekɛat ara ẓalleɣ, ur ẓriɣ ara amek ad ẓalleɣ. Bɣiɣ ad iyi-d-temleḍ amek. U asteqsi wis sin, bɣiɣ ad k-t-id-fkeɣ ɛziz, ad k-d-iniɣ belli nekk d tameṭṭut yesɛan 41 sna di leɛmer-iw, beṣṣeḥ seg wasmi yella di 17 n sna di leɛmer-iw, netta win d-yusan ad d-yaf ssebba. Umbeɛd taggara-agi yusa-d yiwen, nekkini qebleɣ-t, beṣṣeḥ netta ur t-yeqbil ara. Asmi s-nniɣ, umbeɛd yennuɣ-iyi, yiweḍ armi i yi-d-yenna ad kem-sellmeɣ, yenna-yi-d, yedɛa-yi-d s ddeɛwat n ccer, umbeɛd uɣaleɣ ǧǧiɣ sseyed-nni, beṭleɣ zzwaǧ-nni. Tura bɣiɣ ad s-d-thedreḍ, yesla-k daymen bac ad s-d-tefkeḍ, yeɛni, nnaṣa'iḥ acuɣer ixeddem akkagi. Yerbeḥ a weltma. Ncallah. Ṣaḥit. Aya, ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit. Salama. Ṣaḥit. Ad nẓer isawalen. Alu? Alu? Anɛam? Axir. Axir lɛafiya. Axir. Axir a ccix. Ɛeslama. Ɛeslama. Yeɛni, a ccix, sɛiɣ yiwen usteqsi. Anɛam. Ma ulac aɣilif. Tfeḍli. Zewǧeɣ, sɛiɣ argaz, sɛiɣ tlata n dderya, anɛam a ccix. Argaz-agi yuɣ-as-agi kul ass yergem-iyi, anɛam a ccix. Ur yi-ttaǧǧa-t Ṛebbi sebḥanu, ur yi-ttaǧǧa. Tura a ccix d amuḍin, lehlak n la tension, mazal yettuɣal ar tidist, nekkini tura ad t-ǧǧeɣ, anɛam a ccix. Ur bɣiɣ ara, ugadeɣ ddnub n Ṛebbi sebḥanu. Arraw-iw daɣen mecṭuḥit, anɛam a ccix, tura yekfeḍ ṛṛay-ik, amek ara xedmeɣ, aql-i tura 13 n sna d asmi tuɣeɣ, netta yesɛa ṛṛay, anɛam a ccix. Ncallah, tura ad kem-jawbeɣ. Yeffeɣ-iyi ubrid, yeffeɣ-iyi ubrid, iwa ad t-id-yehdu Ṛebbi. Tura ad kem-jawbeɣ, ncallah. Tura ad kem-jawbeɣ. Ṣaḥit, nẓer asiwel nniḍen. Alu? Alu, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. A ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, tebɣa temɣart-iw, tesɛa 81 sna di leɛmer-is. Allah ibarek. Ibarek di leɛmer-ik, yakk d yelli-s, 50 sna, bɣant ad ruḥent lɛumra. Est-ce que lazem, ilaq-asent maḥrem neɣ ala? Ncallah, tura ad kem-jawbeɣ, amin. Ṛebbi iǧazik. Ṣaḥit a weltma, anɛam a ccix. Naɛam, aseqsi amezwaru, amek ara texdem lqiyam lleyl? Qiyam lleyl d taẓallit n nnafila. Mi tweɛɛaḍ, yeɛni mi tekkreḍ deg yiḍes, niɣ ur tili ara, niɣ tekkreḍ-d uqbel lefjer, netta lweqt i yefḍel merra deg yiḍ i lqiyam, tasaɛet yellan taneggarut, niɣ saɛa u nus qbel lefjer. Yeqqar-d Ṛebbi deg Lqur'an: "وبالأسحار هم يستغفرون." Lasḥar, yeɛni meɛnaha lweqt n ssḥur. Ssḥur, aweqt n Remḍan, aweqt i ttseḥḥiren medden, ttseḥḥiren qbel lefjer cwiya kan. Lweqt i yefḍel merra i lqiyam d lweqt-nni. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, akken i ɣ-d-yenna Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lweqt-nni yettali yettras-d ɣer igenni n lqaɛa, ɣer igenwan n lqawaɛin, iɣɣar-d: "A leɛbad-iw, a win ara yesteɣfren, ad s-ɣefreɣ ddenb-is, a win ara yi-d-idɛun, ad s-d-fkeɣ lḥaǧa-ines." Ihi, lweqt-nni i yefḍel merra i lqiyam. Amek ara texdem lqiyam? Ad teẓẓal ayen tezmer. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akken i ɣ-tenna yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Ṛebbi fell-as, d tameṭṭut-is, teɛlem d acu i ixeddem. Tenna-k Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen ittẓalla 11 rekɛat beɛd lɛica. Yeɛni ad iẓẓal lɛica rebɛa rekɛat, ad iẓẓal ccfaɛ, u lwetr ur t-ittẓall ara, ad iẓẓal nnafila mbeɛd di ṣṣafiyat niɣ uqbel lefjer, ad iẓẓal tmanya rekɛat, kul snat rekɛat ad isellem, umbeɛd ad iẓẓal rrekɛa-nni n lwetr. yeẓẓalla Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tura kemmi ma tebɣiḍ ad txedmeḍ tamensal, d wayi i ifeḍlen, ma ur tezmireḍ ara ɣas snat rrekɛat. Lweqt i tẓuleḍ ad yeqbel Ṛebbi. A ccix, atan sihna, nnan-ak ɛiwed-d kan lweqt lɛali n lqiyam lleyl. Anwa lweqt? Lweqt lɛali, nniɣ-d saɛtin, saɛa u nus, niɣ saɛa qbel lefjer. Uqbel lefjer. Uqbel lefjer. Yeqqar-d Ṛebbi: "وبالأسحار هم يستغفرون". Wayi d lweqt i ifeḍlen merra, lakin ma yella tekker-d qbel taṣfiyiṭ, niɣ uqbel beɛd lɛica, ur tiwi ara yiḍes. Llan wid yesɛan l'araq, ayen imu qqaren l'araq, yeɛni ur d-ittas ara yiḍes. Tezmer ad tekker ad taɣ luṭa, ad teẓẓal ayen i s-ihwan, ad yeqbel Ṛebbi, ncallah. Ttasen-tt-id inexḍaben, baba-s yettarra-ten? Naɛam. Ɛla kulli ḥal, deg leɛmer-is 41 sna, teqqar deg wasmi meẓẓiyet, d nettat baba-s, kul mi ara d-yas unexṭab, yettarra-t. D acu ara kem-d-iniɣ? Tura, ɛla ḥsab akken fehmeɣ deg tmeslayt-im, meɛnaha anexṭab ay d-yusan akka, d kemm i t-id-iwwin. Temmeslayeḍ yid-s deg berra, temsefhameḍ yid-s deg berra, umbeɛd tewwiḍ-t-id ar uxxam. Llant leɛwayed deg lɛailat-nneɣ ur qebblen ara annect-a. Ur qebblen ara taqcict ad tawi argaz, ad t-tissin deg berra, ad temsefham yid-s belli ad mzawajen, ad t-id-tawi ɣer uxxam: "A baba, atan wwiɣ-d argaz. Sur mesure, rwaḥ, efk-iyi ɣur-s." Mačči ur yeshil ara lḥal bac baba-m ad yeqbel annect-a, u ad kem-yefk ad tzewǧeḍ. Eǧǧ lmektub-im, d netta ara d-yasen ɣer uxxam. Mačči d kemm ara t-id-yawin. Balak ahat, yeɛni, way mačči akka, yeɛni, meɛnaha akka i txeddmeḍ, walakin yeḥtamel, yezmer lḥal ad yili akka. Fakk-nni baba-m yeggumma. Fakk ad kem-d-iniɣ, qqim deg uxxam baba-m, aql-akem s lɛezza d lḥurma. Mi d-yusa lmektub-im ɣer uxxam, yesṭebṭeb-d tawwurt, yenna-yas: "A ɛemmi flan, aql-i nekk qesdeɣ-k-id ɣer lḥasab d nnasab", ur ḍunneɣ ara ad iggammi, ad t-yerr. Ma yerra-t, imaren yeggumma daymen, ɣas win i d-yusan f ubrid-a yeggumma-t, kemm aql-akem leɛmer iteddu, 41 sna bezzaf, yeɛni ur iqqim lḥal. Maca tḥeqqeḍ l'umuma, taqcict, deg mi ara tili d taqcict meẓẓiyet, mi ara tetturar d tizziwin-is, daymen tettmenni ad tili d tayemmat. Aql-akem 41 sna bac ad tiliḍ d tayemmat, ur iqqim ara lḥal xilla. Fakka ad kem-d-iniɣ, ma yella baba-m, yeɛni win i d-yusan, yesɛa laxlaq, yesɛa ddin, yusa-d f ubrid ameqqran, yesṭebṭeb tawwurt n lɛaila, netta yeggumma daymen, tzemreḍ ad teẓreḍ leɛmum-im, xwali-m, ad kem-ɛawnen ɣer baba-m, ncallah ad t-id-ileyyen Rebbi, ad iserreq ul-is, ad kem-yefk ad tzewǧeḍ. Ma yella yeggumma, yeɛni, d ayen yesɛa lɛuqda, complexé akken qqaren, ur tzeggej ara yelli-s, yeggumma ad tezweǧ yelli-s, balak ad txeddem, tessawi tacehharit, kda ila axirih, yugad rrubini-nni ad yekkaw. La, imar-nni tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer procureur général direct, yeɛni wakil lǧemhuriya, d netta ara kem-d-iɛeyyen ad ikkes lwilaya deg baba-m, u ad tt-ifk i wayeḍ-nni, i ɛemmi-m, niɣ i gma-m, niɣ i xali-m, yeɛni ɛemmi-m d gma-m d wid imezwura, ad tt-ifk lwakil lǧemhuriya. Win i m-ifka lwilaya, ad kem-ifk ad tzewǧeḍ, ulac fell-as. Ama ad kem-d-yini ma tzewǧeḍ ad kem-sellmeɣ, ur izmir ara ad kem-sellem. Aql-akem deg livret de famille-ines, aql-akem d isem-is i teddmeḍ, akken ibɣu yefqeɛ d yelli-s. Balak ahat ad ifqeɛ ussan-nni imezwura mi ara tzewǧeḍ, umbeɛd ad iɛeddi lḥal, xaṣṣatan ma tesɛiḍ dderya, tusa-d ɣur-s teqqar-as a jeddi ila axirih, balak ahat ncallah ad yirqiq wul-is, ad kem-isemmeḥ, u ad ibarek zzwaǧ-nwen ncallah, lakin ḥader ad tzewǧeḍ weḥd-m. Yeɛni a ccix, semmeḥ-iyi, di snat liḥalat, ama tesni tamurt tessin, ad tezwir di lɛaila, wid i izemren ad tt-ɛawnen. Hada huwa, ad tezwir ɛmum-is d xwali-s, ad tt-ɛawnen, d waytma-s. Ma yella yeggumma, xaṭer llan ibabaten qqaren-d, nekni, nekki ur ttakeɣ ara yelli. Tebɣa ad yili ad tezweǧ, ad tdebber aqerruy-is. Meɛnaha ad ifk lwakala i mmi-s ameqqran, ad ifk lwakala i gma-s. Xaṭer win i mi ifka lwakala baba-s, iǧuz ad tt-ifk ad tezweǧ. Lakin ma yella baba-m yedder, ur nǧuz ara bac ad nruḥ ɣer lɛebd nniḍen ad ifk taqcict ad tezweǧ, ma d baba-s yedder, yella. Ḥaca ma yella d lwakil lǧemhuriya, d netta kan i izemren, ma yeẓra baba-s ay ḍalem, yezmer ad s-ikkes lwilaya, ad tt-ifk i lɛebd nniḍen. Tayi izewǧen akka tesɛa tlata dderya, argaz-is daymen ireggem-itt, iḥeqqer-itt, ila axirih. D acu ara kem-d-iniɣ, tura netta yehlek. Yehlek. Ɛla kulli ḥal, ula d rregmat ay ireggem akka, uma d lefqaɛat ay yefqeɛ akka, ma d tamḥeqrant ay iḥeqqer akka tameṭṭut, wayi d ṭṭabiɛa. Llan leɛbad akka i d-kkren. Deg wasmi yella meẓẓi, yufa-d imawlan-is, baba-s iḥeqqer yemma-s. Ad isteqsi f acu n ssebba baba ixeddem akka i yemma, argaz ma yella ur iɣlib ara tameṭṭut, teɣleb-it tmeṭṭut, atan mačči d argaz. Ad d-ikker s lɛeqliya-yi, xlaṣ, dayen, ilaq ad iɣleb tameṭṭut, ilaq ad tt-id-iɛell seddaw uḍar-is, ilaq ad tt-irgem, ilaq ad tt-iwwet, bac ad d-ibin belli ḥaqiqatan d netta i iḥekmen deg tmeṭṭut. Yeɛni mačči d tameṭṭut i iḥekmen deg-s. Wayi d lɛeqliya ifesden. Tameṭṭut mačči d, yeɛni d taxeddamt neɣ d axeddam, ad t-neḥkem, ad s-nini xdem akka, eǧǧ akka, ur xeddem ara akka. La, tameṭṭut-ayi d tacrikt deg lḥayat. Leɛqed yellan gar urgaz d tmeṭṭut ur iferreq ara, ur s-yenni ara ay argaz aql-ak tuɣeḍ tameṭṭut s waya d waya, xlaṣ, atan d agla-k, d lmelk-ik. La. Leɛqed yekteb belli flan yuɣ flanta, flanta yuɣ-itt flan. Zzwaǧ mačči d lbiɛ. Meɛnaha mzawajen, kul yiwen ikemmel wayeḍ-nni. Deg Lqur'an d acu d-yenna? Yenna-k ur yesɛi urgaz lfeḍl ɣef tmeṭṭut, ur tesɛi tmeṭṭut lfeḍl ɣef urgaz. Yenna-k lmuhimma-nsen yiwet: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Yeɛni ayen i yesɛa urgaz ad t-ixdem i tmeṭṭut, ad t-ifk i tmeṭṭut, d akken i tesɛa tmeṭṭut ad t-tefk i urgaz, u ad t-texdem i urgaz. Ulac lferq. Netta ad tt-ister, nettat ad tester-it. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Akka ilaq argaz ad yeɛlem s wannect-a bac ad iqader acrik-is, ad t-iḥtarem, mačči ad t-iḥqer. Tamḥeqriyant-ayi qqaren-as deg lmebda lfizya'i, wid iqqaren lfizya atan ssnen lmebda-yi, ma yella lḥaǧa daymen la haute tension-nni nxeddem-as ḍḍeɣṭ, nrennu-yas, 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 ad yeqqel yeṭṭerṭeq. Ad neqqel nesɛa lmuckil. الضغط يولد الانفجار. Akka i qqaren. Ihi fakka tamḥeqriyant-ayi d rregmat-ayi daymen, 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 ad teṣber, ad teṣber, ad teṣber, meskint, ad teqqel ad teṭṭerṭeq. Aqal ci ad s-tini xlaṣ, berka-yi, bqaw ɛla xir. Ruḥ ḥewwes tameṭṭut nniḍen, wa annect-ayi mačči d lḥel. Ad s-iniɣ i tmeṭṭut-ayi, ad kem-d-iniɣ, mačči d inebran i d lḥel, mačči d afareq n uxxam-ayi i d lḥel, axaṭer aql-akem tesɛim dderya, tlata dderya. Kemmini, ad m-d-ifk Rebbi argaz, ad tjewjeḍ, ad tesɛuḍ axxam, netta ad s-d-ifk Rebbi tameṭṭut, ad iruḥ ad ixṭeb, ad s-d-fken, ad iɛell axxam. Lakin lmuckil, ḍḍaḥiya tameqqrant d dderya-nni. Fakka ara kem-d-iniɣ, ṣber, ɛelleq-ten deg imeẓẓaɣ-im, err iman-im ur tesliḍ ur teẓriḍ, axaṭer tessneḍ xlaṣ. Ɛelmeḍ belli daymen d tayi d ṭṭbiɛa-is, d wayi d lehwa i yettneffis. D rregmat. Xlaṣ, err iman-im ur teɛlimeḍ ur tesliḍ. Rregmat-nni ur kem-ttḍurrunt ara. Ncallah, henni axxam-im, henni dderya-m, xdem lewqam. Ur t-id-ihḍu Rebbi. Ur t-id-ihḍu. Dɛu ɣer Rebbi. Dduɛa ɣer Rebbi subḥanu, daymen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-yaɣ s dduɛa. Ad t-id-ihḍu Rebbi, ncallah. Ncallah. Semmeḥ-iyi a ccix, uqbel. Mmi-s n gma-s, mmi-s n weltma-s, wiyi d lmaḥarim n tmeṭṭut, ur iǧuz ara ad tsafer, yeɛni akter n 80 kilu, mebla ma yedda yid-s lmeḥrem. Lɛumra, nniɣ-d d ssunna. Lukan d lḥeǧǧ, lukan d lḥeǧǧ, yeɛni tameṭṭut-agi deg leɛmer-is 80 sna, 81 sna, ifut-itt qrib ad tt-ifat lḥal, yeɛni ur tzemmer ara ad tḥuǧǧ, theyya-d iman-is, theyya-d aɛwin, theyya-d idrimen, u tebɣa ad tḥuǧǧ, yeɛni tesɛa lḥurqa, ad truḥ ad texdem lferḍ-is, ulac lmeḥrem ara yeddun yid-s. Sin lɛulama, xaṣṣatan deg lmadhab-nneɣ, nnan-d tameṭṭut iǧuz-as ad truḥ ad tḥuǧǧ walu kan bla lmeḥrem, lḥeǧǧ d amezwaru, ma yella tedda d leɛbad lɛali, tedda d rrufqa i yesɛan ttiqa, i yesɛan lexlaq lɛali, d lɛailat, yeɛni ad teddu yid-sen, ad truḥ ad texdem lferḍ-is, maɛlic. Lakin lɛumra mačči d lferḍ. Kida f listixara, imi tenna-yak d akken texdem listixara f la DIA, nnan-as xaṭi, ur ilaq ara ad txedmeḍ listixara, imi iban belli ur ilaq ara. Tenna-yak ṣafi, melmi i ilaq ad nexdem listixara? Tis snat, tenna-yak acuɣer l'a'imma hedren-d d akken ur ilaq ara lɛebd ad ikru axxam-nni neɣ ad t-izenz alamma ifuk lexlaṣ-is, imi tenna-yak daɣen iban-d belli d axxam-ines, donc ad temlek ar zdat dayen, ayɣer ur... Voilà. أولا، قضية، يعني، صلاة الاستخارة. Listixara, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-d iṣeḥbiyen, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, yettɛellim-aɣ taẓallit n listixara ɣef kra yellan. Kullec, kul lḥaǧa yesɛa rreɣba linsan ad tt-yaweḍ, ad tt-id-ixdem, ad tt-id-iḥeqqeq. Yenna-k Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas ẓẓal snat rrekɛat. D acu d listixara? Listixara-yi d acawer n Ṛebbi subḥanahu. Yiwen yebɣa ad ixdem kra, yebɣa ad yaɣ axxam. Ur yeɛlim ara axxam-ayi ad irbeḥ fell-as neɣ ad ixṣer, d lɛali-t neɣ diri-t, d ayen iweqmen neɣ xaṭi, ur yeɛlim ara. Yebɣa ad icawer Ṛebbi. Ṛebbi yeɛlem, ulac kra ur yeɛlim ara yes Ṛebbi. Kullec yeɛlem-as Ṛebbi. Ad icawer Ṛebbi, ad iẓẓal snat ṛekɛat, ad idɛu ɣer Ṛebbi, ad s-yini: "A Ṛebbi, ayen akka i bɣiɣ ad xedmeɣ, ma yella deg-s lxir, a Ṛebbi sishel-it fell-i, tweffqeḍ-iyi ɣur-s. Ma yella d ayen ur nelhi ara, a Ṛebbi beɛɛed-it fell-i, tbeɛdeḍ-iyi fell-as." D tayi d taẓallit n listixara. Ihi taẓallit n listixara ad tǧuz ɣef kra yellan. Ayen yellan yella. Ayen yebɣu ad t-ixdem bnadem, yebɣa ad iẓẓal fell-as, ad iẓẓal. D acawer ara d-icawer Ṛebbi, u Ṛebbi ad t-iweffeq, ncallah, ɣer wayen yelhan. Yeqqim lekra niɣ lbiɛ n uxxam-ayi, ḥaqiqaten. Madam lbiɛ-ayi qqaren-as lbiɛ bil-ijar, yeɛni lekra, mudda 5 snin, 4 snin, bac akken axxam-nni ad iqqel d agla-s 100%. Tura ur imlik ara axxam-ayi 100%. Ɣas باعتبار ما سيؤول, yeɛni باعتبار akken qqaren lfuqaha lmaal, yeɛni mi ara nṭil ɣer wayen ara d-yaweḍ uxxam-ayi, ad yaweḍ deg taggara ad t-imlek. Xlaṣ, aṣber. Asmi ara tmelkeḍ, zzenz niɣ sekru. Lakin tura ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Xaṭer bac bnadem ad issekru lḥaǧa, ilaq ad tili d lmelk-is, d agla-s. Bac bnadem ad izzenz lḥaǧa, ilaq ad yesɛu lmelkiya, yeɛni yesɛu leɛqed d agla-s. Win yellan yuɣ axxam-ayi ur ixelleṣ ara alamma d lmudda tfuk lexlaṣ-is, wayi mačči d agla-s, ur yesɛi ara leɛqed. Ddalil belli ur s-xeddmen ara leɛqed belli d agla-k alamma tfukeḍ lexlaṣ-is. Ulac. Ihi fakar ad ken-d-iniɣ, la lekra, la lbiɛ, la ttebdil, yeɛni kra n ttaṣerruf ara yilin am akken d lmelk ur iǧuz ara, madam ur imlik ara. Donc lamer-agi ttafqen akk fell-as l'a'imma. Anɛam, mačči wayen d ddin i d-yennan akka, mačči d l'imam nniḍen. Xaṭer seqsan wiyaḍ, nnan-as xaṭi, ulac ɣer-s. La, ulac, ulac akka. La lekra wala lbiɛ, alamma yemlek bnadem lḥaǧa-nni. Mi tt-imlek, yebɣa ad izenz, yebɣa ad isekru. Ad iweffeq Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad nẓer tura isawalen, a Farid. Allô? Allô? Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. عندي أسئلة الشيخ، معليش. تفضل. السؤال الأول الشيخ، في التجارة. أنا أحيانا يأتيني ناس هكا مثلا بأن مثلا طماطم، طوماطيش، دير 8000، في la facture يقول لي دير لي 10000. باش من بعد ننسى هذه هي الفايدة ينس. Est-ce que يجوز ولا ما يجوزش؟ tura ad k-ǧawbeɣ. السؤال الثاني في الزكاة كذلك، زكاة، يعني المحل تاع الدكان كي يكونوا فيه الشركاء، يعني كيفاه الزكاة تاعو؟ إن شاء الله. والسؤال الثالث على la vinaigrette, vin transformé en vinaigrette. يعني هو كان خمر يعاودوا لي vinaigrette. Est-ce que يجوز؟ Ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara. Yeɛni, isem-is, ad nini, ccix, d lkuḥul, d lkuḥul ad t-rren d lxel. Naɛam. Voilà. Exactement. Semmeḥ-iyi a gma, ad k-id-nesteqsi kan ɣef ddukkan-agi fi d-thedreḍ akka, yeɛni ɣef tḥanut-agi, txeddmem deg-s irkul, yeɛni txeddmem deg-s? C'est tout à fait normal. نخدم deg-s, كي يبلغ النصاب، يكون يعني الشركاء، كيفاه الزكاة؟ إن شاء الله، إن شاء الله. هاك جاوب. بارك الله فيك، إن شاء الله سيدي. صحيت. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô, axir fell-awen. Axir lɛafya. Ɛeslama. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ma yella, acu lferq gar lwuḍu akked westenǧi? Akked daɣen i t-qqaren-d ulac taẓallit après lɛaṣer. Ma yella tfut-ik ṭṭhur neɣ tfut-ik lɛaṣer, est-ce que maɛlic ad tẓalleḍ après lɛaṣer? Incallah. Yerbeḥ. Sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam, ṣaḥit. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô, axir ɛlikum. Axir lɛafya. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, mačči uɣilif. Anɛam. Anɛam. Axir a ccix. Ɛeslama. Weltma truḥ lɛumra, umbeɛd texdem-d lɛumra iman-is, umbeɛd texdem-d lɛumra i wergaz-is, ad t-yerḥem Rebbi. Après, ur tt-iqadda ara lweqt ad texdem i gma, ad t-yerḥem Rebbi. Umbeɛd txelleṣ dinna, txelleṣ dinna argaz bac ad s-ixdem lɛumra i gma, ad t-yerḥem Rebbi. Tenna-yas ukelli, ini-as ukelli acu ad d-yini, tessefhem-as ukelli acu ad d-yini wergaz-nni, umbeɛd ixdem-d lɛumra wergaz-nni. Bɣiɣ ad seqsiɣ, ad s-yeǧǧuz akka neɣ ala? Incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, aya lḥala. Ɛeslama. Anɛam a ccix. Naɛam, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aseqsi amezwaru, tujjar-agi i ixeddmen akka, umbeɛd, yeɛni win ara d-yasen ad yaɣ sselɛa, ad s-yini ɛli-d tafakturt, yeɛni nnefx, yeɛni zegged deg lfatura. Ma yella la ṭumaṭim ad taɣeɣ fell-ak 10, 8, kečč sers-iyi-tt deg lfatura 10. Tesɛiḍ tafakturt s 8, yefka-yak lqanun ad tezzenzeḍ. ur tesserseḍ belli llan icriken seg-s sin, tlata, rebɛa, zzakat ad teffeɣ deg uddud uqbel ad ferqen. Asmi i zzenzen, niɣ sselɛa mazal deg lmaḥel, ad d-iweḍ lɛam, yeɛni ad d-iweḍ useggas bac ad zekkin, ad xedmen l'inventaire, yeɛni ljerd, d acu sɛan d sselɛa, acḥal i teswa, d acu sɛan deg la caisse d idrimen, ama d ras lmal, ama d lfayda, d acu sɛan d idrimen, ad zekkin merra f lmejmuɛ 2.5%, ربع العشور. Yeɛni kul aya melyun, 25 alef. Ad nzekkin uqbel ad ferqen. Xaṭer ma yella ɛeddan ad xedmen lḥila d Rebbi, qal nekni d tlata d icriken, nekni newwi-d matalan 150 melyun d lfayda, niɣ 140 melyun d lfayda. 140 melyun tewjeb seg-sen zzakat. Rnu-yas sselɛa, rnu-yas kada. Walakin ma nferq-iten, kul yiwen ad yawi ayen i s-d-yeṭṭren, ad awin 40, 40, 45, 45 melyun, 45 melyun mačči d nniṣab. Ihi tayi d lḥila bac akken aẓawali ur yettawi ara lḥeqq-is. U Rebbi ur ssufuɣen ara lḥeqq-is i d-ifreḍ f umerkanti i uẓawali. Annect-a ur iǧuz ara deg ccreɛ, ur ilaq ara, ilaq ad nessufeɣ zzakat deg uddud, umbeɛd ad nefreq. Uma d iɛemmalen ixeddmen deg tmura, deg lḥerqan, ad iruḥ ad d-yawi azemmur s uzgen. Ad s-yini kečč awi azgen-ik, nekk ad awiɣ azgen-iw, azgen-ik ur iwiṭ ara ɣer zzakat, azgen-iw ur iwiṭ ara ɣer zzakat. Walakin ma yella njemmeɛ-iten ad yaweḍ nniṣab n zzakat. La. Ssuffɣet zzakat, ssuffɣet leɛcur uqbel ad tferqem, umbeɛd ferqet ayen i d-iqqimen. Ad iɛel Rebbi lbaraka deg rrezq-nwen. Lakin ma yella txedmem lḥila d Rebbi, ayen akken i tewwim ad iruḥ. Ad aɣ-d-ihdu Rebbi, ncallah. Ma yella d l'alcool, yeɛni d ccrab, ma yella yettḥewwel, yeqqel d lxel, ijuz. Nekni Sidi Xlil, Lmuxtaṣer Xalil, deg lfiqh lmaliki, yenna-d lxemr d leḥram. Akken yebɣu yili lxemr d leḥram. Lakin ma yella ṭrant snat leḥwayeǧ seg-s, ad iqqel d leḥlal. Ma yella yettwarkem, yeɛni srekmen-t medden, xlaṣ, ad s-iffeɣ l'alcool-nni, ur yettɣamay ara d lxemr. Niɣ yeqqel d lxel. إلا إذا غلي أو خلل. Ma yeqqel d lxel, ifukk, ur yeqqim ara d lxemr, yeqqel d lxel. Lxel medden tetten-t, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: نعم الإدام الخل. Yettḥibbi lxel. Yella ma ur yufi ara merra d acu ara yečč, ad d-iɛell lxel deg uṭebsi, ad yessi seg-s aɣrum, ad yečč. Lxel d lɛali-t, ihi lxemr ma yella yeqqel d lxel d leḥlal. Bṣeḥ ur s-neqqar ara yeqqel d lxel, netta ur yeqqel ara, ad nɛell lḥila. Yeqqel, ad nɛell lḥila d Rebbi. A Rebbi, atan d lxel, d lxel, ha huwa mačči d lxemr. La, ilaq ad yili ttaḥeqquq, ttaakkud belli ḥaqiqatan yeqqel d lxel s ṣṣinaɛa. Lferq gar lwuḍu akked listinja. Listinja d lmuqeddima i lwuḍu. Listinja mačči d lferḍ. Listinja xaṭer yezmer ad yili s waman, yezmer ad yili s ublaṭ niɣ s wakal. Akken i yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم acḥal n tikkal, ma ur yufi ara aman, ixeddem, qqaren ayen umi qqaren listijmar. Listijmar-ayi meɛnaha bnadem ad ikkes lada, ad issired lusex. Nnajasa-nni ur ilaq ara bnadem ad yeɣluṭu yes-s, ilaq ad tt-issired, ad yessizdeg iman-is. Asizdeg-nni n nnajasa d win imi qqaren listinja, winna ur ikcim ara deg luḍu, lakin bnadem ur izmir ara ad yeɣluṭu ma yella ur ikkis ara nnajasa-nni. Winna ccerṭ. Ma yella d luḍu, luḍu yebda mi ara nessired ifassen-nneɣ s nniya tlata tikkal, umbeɛd iqemmucen-nneɣ tlata tikkal, anzaren-nneɣ tlata tikkal, udem-nneɣ tlata tikkal, iɣallen-nneɣ tlata tikkal, umbeɛd ad nemseḥ f uqerruy-nneɣ, wa nemseḥ f imeẓẓaɣen-nneɣ, nemseḥ imeẓẓaɣen-nneɣ, wa nessired iḍarren-nneɣ, d wayi d luḍu. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Ma d tin i iruḥen ar lɛumra, texdem-d lɛumra i yiman-is, u terna-d lɛumra i urgaz-is, tebɣa ad texdem lɛumra i gma-s, walakin ur s-d-yekfi ara lweqt, tekra-d argaz, txelleṣ-it, ixdem-as-d lɛumra i gma-s, iǧuz. Annect-a mačči d, ur imniɛ ara, yeɛni akken i ttxelliṣen medden win ara d-iḥuǧǧen i gma-s, niɣ i urgaz-is, niɣ i mmi-s, niɣ kada, i baba-s, Yezmer bnadem daɣen-nni ad ixelleṣ leɛbad ad ixdem lɛumra i gma-s, niɣ i mmi-s, niɣ i baba-s, ila axirih. Yejuz wannect-a, ad iqbel Rebbi, ncallah. Semḥ-iyi a ccix, ad nuɣal ar weltma-tneɣ akka i d-iseqsan ɣef lwuḍu akked listinǧa. Tefka-yak-d aseqsi nniḍen, tenna-yak, qqaren belli deffir lɛaṣer ur ilaq ara ad nẓall. Barakallahu fik. Wa fik a ccix. Beɛd lɛaṣer, gar lɛaṣer d lmeɣreb, nettwanha ur nettẓall ara nnafila. Lakin ma yella yiwen ur iẓẓul ara ṭṭhur, tɛedda-t ṭṭhur, lmefruḍ ur yettẓall ara lɛaṣer alamma yeẓẓul ṭṭhur. Axaṭer ttertib gar lewqat yewjeb. Ḥaca ma yella d argaz yellan, d argaz iruḥ ɣer lǧameɛ, ad iẓẓal ṭṭhur u ad irnu lɛaṣer, yufa lǧameɛ, yeɛni ccix, yekcem deg tẓallit lɛaṣer. Wagi ad ikcem d ccix, ad iẓẓal lɛaṣer, umbeɛd ad d-iɛawed i ṭṭhur, u ad d-iɛawed i lɛaṣer-nni ma yebɣa, mačči d ccerṭ, i ttertib. Lakin tameṭṭut deg uxxam, yeṭṭef-itt ccɣel, tgen, teṭṭes, niɣ teɣfel, alammi ifut lweqt n ṭṭhur, ikcem-d lweqt n lɛaṣer. Ilaq ad teẓẓal ṭṭhur, umbeɛd lɛaṣer. Iwack-itt ifut lɛaṣer. Ɣas ifut lɛaṣer, ad neẓẓal ṭṭhur, u ad neẓẓal lɛaṣer. Ɣas tameṭṭut niɣ argaz yesɛan lqeḍyan, yesɛa taẓallit, tɛedda-t ur tt-iẓẓul ara, iqeṭṭu. Iɣerrem taẓallit-is, yezmer ad iɣrem taẓallit n lferḍ gar lɛaṣer d lmeɣreb, ulac fell-as. Ḥaca nnawafel i ulac deffir lɛaṣer. Nnafila kan ur nettẓall ara bnadem gar lɛaṣer d lmeɣreb. Ma d lferḍ ad tẓallem. Ncallah. Ṣaḥit a ccix. Ad nẓer isawalen nniḍen. Alu? Anɛam. Alu? Alu? Anɛam, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Labas, amek tettilim? Lḥemdulillah, ibarek fik. Lḥemdulillah. Ccix, ad k-ḥerzeɣ bessif yiwen wawal f lhiba. Qbel a weltma ad d-tefkeḍ aseqsi-inem di leɛnaya-m, beɛɛed ṛṛadyu-nni. Sejjin-iyi imeẓẓaɣen-nneɣ. Ṣaḥit. Ṣaḥ, tfeḍli. Neqra deg lfiqh belli الأم لا يجوز ma tefka lḥaǧa lhiba warraw-is, ur yejuz ara ad tekkes-itt. Naɛam. Beṣṣeḥ الأب yezmer. Ih. Ma d ṣaḥiḥa. Ncallah. Ncallah. Tani tayeḍ n wayeḍ n ccix, ma yejuz, bnadem temmut tmeṭṭut-is. Ih. Takafriwt. Yejuz ad tɛezzi neɣ xaṭi, ad nɛezzi argaz-nni neɣ xaṭi. Ncallah. Ṣaḥit a ccix. Ṣaḥit a weltma. Alu? Alu, oui. Anɛam. Sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Ṣbaḥ lxir a ccix. Ṣbaḥ lxir, ɛeslama. A ccix, nekkini sfaydeɣ s logement. Anɛam. N LSP, ɛamayen aya fkan-iyi-d xellṣeɣ première tranche. Xellṣeɣ-tt u crédit sya u sya. Rriɣ akk ṭṭlaba-nni normal. Tura ɛiwden demanden-iyi-d la tranche taneggarut, la dernière tranche. Sya ad jemɛeɣ, aql-i di 15 n yum aya kkateɣ sya u sya, waḥed 90 melyun. Ur d-leḥqeɣ ara a ccix. Mbeɛd asmi ɛeddaɣ week-end, akka tzemreḍ ad txedmeḍ crédit bancaire. Nekkni, crédit bancaire, tura kuni neḥṣel, crédit bancaire kima nexdem, neɣ ur neẓra akk amek, yeɛni, taluft. Ncallah, tura ad k-ǧawbeɣ, tura ad k-ǧawbeɣ. Ncallah, a ccix. Ṣaḥa. Ṣaḥa a gma, ad nẓer asiwel nniḍen. Anɛam. Alu. Alu. Yella usiwel a Farid neɣ xaṭi? Alu. Anɛam. Anɛam. Ṣbaḥ lxir. Ɛeslama. Ccix Ɛebdelsalam. Mreḥba. Ssual, mi ara yemmet lmeyyet. Anɛam. Ma ɣer fell-as ṭṭelba. Est-ce que yeǧuz neɣ xaṭi? Mi ara qqaren ṭṭelba ɣef lmerḥum. Ncallah. Aseqsi wis sin. Anɛam. Tirbuyin n lmeyyet. Est-ce que akken i tɛewwneḍ ad tṣeddqeḍ, neɣ ad tɛeddaḍ kan tirbuyin ama ur tent-ẓerrin, kul ḥedd akken i d-iqqar. Tfehmeḍ a ccix? Anɛam, ih. Tfehmeḍ? Anɛam, ih. Ḥedd iqqar-d ayen i tɛewwneḍ tṣeddqeḍ, ḥedd iqqar-d xmas, yemmut uqcic, qrib tura ccher, yemmut s laksida, 21 deg leɛmer-is. Umbeɛd tura kul lɛulama akken i d-qqaren, ḥedd iqqar-d ayen i tɛewwneḍ kan tṣeddqeḍ, ḥedd iqqar-d ɛlas tirbuyin n 40 yum, kul ḥedd akken qqareɣ, atan bɣiɣ ad sleɣ aseqsi-inek. Yerbeḥ a weltma. Ad kem-iṣebber Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad k-iǧazi Rebbi s lxir. Ibarek fik, amin. Ɛla xir, slama. Ṣaḥit. Ṣaḥ. Aseqsi amezwaru, tameṭṭut ma twehheb i warraw-is kra, ma yella tezmer ad t-id-terr neɣ xaṭi. Ɛla kulli ḥal, lfuqaha qqaren-d belli argaz ma iwehheb i tmeṭṭut-is, yekteb-as leɛqed, ur yezmir ara ad iqqel deg lhiba-ines. Leḥram fell-as, ur yezmir ara, yeɛni, ur yesɛi ara lḥeqq. Lakin imawlan, lwaldin, mi d-nnan lwaldin, meɛnaha baba-tsen d yemma-tsen. Mačči kan baba-tsen. Lwaldin, meɛnaha baba-tsen d yemma-tsen. Lwaldin, ma yella wehben kra, xedmen, fkan kra i dderya-nsen, umbeɛd teḍher-d lmeṣlaḥa belli ilaq ad d-rren ayen i sen-fkan. Axaṭer ma ayen i sen-fkan akken ma yella ur xdimen ara leɛdel gar n dderya-nsen, ur yeǧuz ara. Yeɛni, ilaq ara bnadem ad ixdem lḥif gar dderya-s, yiwen ad s-ifk, yiwen ur s-yettak ara. Ma yella yefka kra, niɣ tayemmat tefka kra i yelli-s niɣ i mmi-s, umbeɛd iḍher-d belli ur tezmir ara ad tefk annect-nni i warraw-is nniḍen, lḥel ad terr ayen i s-tefka, ad t-id-terr, ulac fell-as. Lwaldin iǧuz ad rren ayen i sen-fkan i dderya-nsen. Ḥaca ma yella dderya-nni, mi s-fkan kra, tettṣerref. Yiwen, matalan, yefka-yas i yemma-s lqaɛa, niɣ tefka-yas i yelli-s ddheb, kda, umbeɛd taqcict-nni teḥdaǧ ɣer urgaz-is i tella, teḥdaǧ ad aɣen ssukna, niɣ teḥdaǧ kada, ddheb-nni tezzenz-it, tɛawen yis argaz-is ad d-aɣen ssukna. Umbeɛd ad s-tini: "Err-iyi-d ddheb-iw." Xlaṣ, ifuk ddheb-nni, ur iqqim ara. Wayi ur yeǧuz ara, ulac. Kadalik lḥal, baba-s yefka-yas i mmi-s lqaɛa. Iktal-as matalan 200 mitra, niɣ 400 mitra, niɣ kada lqaɛa, yenna-yas: "Ha axxam", yefka-yas-t lhediya, "Ruḥ ad tebnuḍ." Yefka-yasen i warraw nniḍen. Umbeɛd kra n wussan akka, mmi-s-nni yexdem, yeẓẓa-d ccjer, yebna ssukna, ila axirih. Umbeɛd ad yas baba-s ad s-yini: "Err-iyi-d lqaɛa-inu." A baba, lqaɛa-nni ur teqqim ara d lqaɛa. Ad teqqel d aḥriq n ccjer, ur teqqel d ssukna. Daɣen tayi ur ilaq ara, ur yeǧuz ara wannect-a. Xaṭer lexṣara-nni, ma yella tekkseḍ-as ayen i s-tefkiḍ, yeɛni lqaɛa-nni, ilaq ad s-tɛewwḍeḍ lexṣara-nni i yexṣer akken i ccjer-nni d lbenyan-nni. Ihi, wayi d lmeɛṭa gar lwaldin d dderya. Argaz ma temmut tmeṭṭut-is, mačči d tineslemt, iǧuz ad sen-yini, ad ten-ṣebber, iǧuz ad ten-ɛezzi. D acu ur iǧuz ara deg ugar-asen? Lmirat, argaz-nni ur iǧuz ara ma tameṭṭut-nni ma teǧǧa-d kra. Yeɛni teǧǧa-d idrimen, niɣ teǧǧa-d lmelk, dda, axxam, niɣ teǧǧa-d kada, ur ten-iwraten ara. Ulac, argaz-nni ur iwrat ara tameṭṭut-is, ula d dderya-s n tmeṭṭut-nni, d inselmen i llan, tebɛen baba-tsen deg ddin, d lmuslimin, ur iǧuz ara ad werten yemma-tsen. Wayini d lwert ur yettili ara gar lmuslem d lkafer. Lkafer ur iwret ara lmuslem, lmuslem ur iwret ara lkafer. Ihi lwert ur yettili ara. Walakin d tameṭṭut i iɛac yid-s acḥal n ssna, yesɛa-d yid-s acḥal n dderya, sɛan lɛalaqa, yellan gar-asen, yeɛni ttemqadaren, ttemyeḥtaramen, yeɛni yella liḥtiram, yella leqder gar-asen. Umbeɛd, iɛac, yeɛni lḥayat-is yebna-tt d tmeṭṭut-ayi, temmut. Temmut, meɛnaha bla ccek argaz-ayi yeḥzen. Argaz-ayi yella uxxam yeɛmer, yeqqel yefreɣ. Yeḥdaǧ win ara t-iṣebbren, yeḥdaǧ win ara s-iɛellen lkuraj, yeḥdaǧ ila axirih. Iǧuz ad t-nṣebber, iǧuz ad t-nɛezzi, ila axirih. Ulac lmuckil. D acu? Ur iǧuz ara ad d-nini ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Ur iǧuz ara ad s-nedɛu i tmeṭṭut-nni yemmuten ɛla ɣir lislam, mačči d tamuslemt, ur iǧuz ara ad s-nini ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Temmut, temmut, gar-as d Ṛebbi, akken i yebɣa Ṛebbi ad ixdem, ur ɣ-d-tcawar ara. Balak ahat yella sser deg wul n tmeṭṭut-nni gar-as d Ṛebbi, Ṛebbi yeɛlem yis. Ma yella tekcem deg lislam bla ma tenna-d i medden, Ṛebbi yeɛlem, ad s-isemmeḥ, wa ad s-ifk lǧennet. Lakin nekni, neḥkem s wayen yellan d ḍḍaher, neɛlem yis. Neɛlem tameṭṭut-ayi ur tekcim ara deg lislam, temmut ɣef lekfer, idin ur s-nedɛu ara s ṛṛeḥma. Ma yella d winna i yestfaden s tmezduɣt, ixelleṣ lqism amezwaru, yeɛni cceṭr amezwaru, aḥric amezwaru ixelleṣ-it, umbeɛd ceyyɛen-as-d ad ixelleṣ aḥric wis sin neɣ wis tlata, yufa-d iman-is ur yesɛi ara, ulac. Nsan yeḥdaǧ tamezduɣt. Arraw-is anda ara yilin, tameṭṭut-is anda ara tt-issezdeɣ, netta yakan anda ara yezdeɣ ad isduri aqerruy-is, ila axirih. Nekk ad k-d-iniɣ a mmi, tura ma yella keččini teẓriḍ iman-ik belli tesɛiḍ ttehdid belli ad k-kksen ssukna-yi, tayi d tamezwarut. Tis snat, u ma kksen-ak ssukna-yi, ulac anda ara tzedɣeḍ, ulac anda ara tesdariḍ aqerruy-ik niɣ tameṭṭut-ik d warraw-ik. Kečč i iɛelmen s ḍḍarura-inek. Ma yella teẓriḍ iman-ik ḥaqiqatan muḍṭer, Akken qqaren lɛulama, الضرورة تقدر بقدرها، والضرورة تبيح المحظورة. Lakin ḍḍarura-yi, yiwen kan, d netta kan ara yeddmen lmes'uliya, ad tt-iqedder i yiman-is. Ma yeẓra belli iḥettem lḥal fell-as, ur yesɛi ara lḥel nniḍen, Rebbi ad s-isemmeḥ. Ma yella yeẓra belli yezmer ad ixdem lḥaǧa nniḍen, yezmer ad d-yawi ssukna nniḍen, balak ahat yeḥdaǧ ssukna ur yeḥdaǧ ara akk tayi, zzyada, kadalik lḥal, wayi mačči muḍṭer. Ad ittḥemmel lmes'uliya-ines. Tura netta i iɛelmen s ḍḍarura-is, qqaren-as ur ittḥussu s targit siwa win i tt-iɛefsen. D kečč i iɛelmen s yiman-ik. Ma yella, mi ara yemmet bnadem, ma iǧuz ad ɣren fell-as ṭṭelba Lqur'an, iǧuz. D acu kan, ur nxeddem ara ttijara. Ur nxeddem ara ttijara deg lqiraya n Lqur'an ɣef lmeyyet. Rebbi yeqqar-d di Lqur'an: "ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا". Lqur'an ur yettnuz ara s yidrimen. Deg lḥaqiqa, ula d nnsax ay yettnuzen akka deg lmektabat, mačči d Lqur'an i yettnuzen. Nnesxa-nni, axaṭer ṭṭabiɛa n lmeṭbaɛa-nni i s-id-ixedmen, tɛella-s lǧeld, tɛella-s lektiba-nni n ddheb, yeɛni waman iṣefra iwraɣen, tewwi-d tiwerqtin, yerna textar-d tiwerqtin lɛali, umbeɛd tesɛa ixeddamen, tesɛa tamacint i s-id-ixedmen. Lexlaṣ-nni ara nxelleṣ akken nnesxa, mačči d awal n Rebbi i d-nuɣ. Nuɣ-d lxedmat-nni, nuɣ-d tiwerqtin-nni, nuɣ-d lǧeld-nni, nuɣ-d lektiba-nni. Lakin awal n Rebbi ur yettnuz ara. Ihi fakka, akken d-iniɣ belli iǧuz ad ɣren fell-as, ulac fell-as, lakin ur yettili ara lbiɛ u ccra, u daɣenni ilaq ad yili nniya, ad yili ṣṣidq. Win iɣran kra n laya, xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d acu i ɣ-d-yenna? Yenna-k lejmiɛ win ara yeɣren lḥerf deg Lqur'an, Rebbi ad s-yefk lḥasana, u lḥasana-nni, lkoefficient-ines, yeɛni lmuɛamel-is 10, ad teqqel d 10 lḥasanat. Yenna-k ur ken-d-qqareɣ ara alif lam mim d laya, d lḥerf, lakin lalif d lḥerf, u llam d lḥerf, u lmim d lḥerf. Jmiɛ win ara iɣren lḥerf, meɛnaha ṭṭelba ara iɣren akken deg Lqur'an, wwin-d lajer, wwin-d ttwab f leqraya i ɣran. Ttwab-nni d-wwin akken d agla-nsen, xlaṣ, melken-tt. Win imelken kra yezmer ad t-iwehheb, ad t-ifk i lɛebd nniḍen, ad iṣeddeq i lmeyyet, ad s-yini: "A Rebbi, aql-i wehhbeɣ lajer-ayi n Lqur'an i flan, i ṛṛuḥ flan." Ncallah Rebbi ad t-yenfeɛ s wannect-nni. Yella lɛalem d ameqqran deg Lezzayer, qqaren-as Ccix Muḥemmed Ccaref, ad t-yerḥem Rebbi, ixdem-d taktabt n lfatawa. Deg tektabt-nni d acu d-yenna? Yenna-k, xilla i d-iqqaren belli ur iǧuz ara ad nɣer Lqur'an ɣef lmeyyet, yenna-k iǧuz ad nɣer Lqur'an ɣef lmeyyet. Ddalil i d-iwwi, d acu d ddalil-is, la preuve, yeɛni belli iǧuz wannect-nni, axaṭer wid imenɛen, wid i d-iqqaren ur nxeddem ara akka, nnan-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur t-ixdim ara. U iṣeḥbiyen ur t-xdimen ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella ur inha ara ɣef kra, yeɛni yella kra i xedmen medden, netta ur inha ara fell-as, yessusem, niɣ ur t-xdimen ara, ur inha ara, yessusem. Qqaren-as wayi lmeskut ɛlih, lmeskut ɛlih fi ḥukm libaḥa. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yessusum ara ɣef lbaṭel. Ma yella kra, ula ma yella kra n lbaṭel, ilaq ad t-id-yini. Ad s-yini ur xeddmet ara aya d waya, ur xeddmet ara aya d waya. Lakin imi yessusem, ur d-yenni ara, ad d-nini belli annect-nni fi libaḥa. D acu i d-yenna lɛalem-nni ameqqran? Yenna-k ddalil-nneɣ d aṣeḥbi. D mmi-s uṣeḥbi. Aṣeḥbi d mmi-s uṣeḥbi. D netta i iweṣṣan uqbel ad immet, yenna-yas: "A lmumnin, mi ara mmteɣ, ɣret-d ɣer uẓekka-inu tasuret n lḥemdulillahi d lxatima n Lbaqara." Tasuret n lḥemdulillahi d Lqur'an, lxatima n Lbaqara d Lqur'an. Imi aṣeḥbi iweṣṣa, meɛnaha iǧuz. Aniwa aṣeḥbi-ayi? D Sidna Ɛebdullah ben Ɛumer. Yeɛni Ɛebdullah ben Ɛumer ben Lxeṭṭab, ad irḍu Rebbi fell-asen, i iweṣṣan s wannect-a. Ɣret-d lḥemdulillahi, teɣrem-d xatimet Lbaqara ɣef uẓekka-inu. Ihi annect-a iǧuz, ncallah, ad neṭleb Rebbi, ncallah, ad yenfeɛ lmeyyet s wannect-nni. Ma d ṣṣadaqa, wid i kem-d-yennan akkenni ayen thewwen tṣeddqit, d wiyi i ṣṣeḥ, d wiyi i ṣṣeḥ. Akken i thewwneḍ, akken i kem-yeshel bac ad txedmeḍ ṣṣadaqa-inem, xaṭer tura aẓawali ma yella meskin ur yesɛi ara lgaz, ur yesɛi ara isɣaren, ur yesɛi ara tazmert bac ad d-iɛjen aɣrum, niɣ ad d-iftel seksu. Wayi d ṣṣadaqa ara s-nefk bac ad s-nefɛit, ad s-nefk i wa. Ad neftel seksu, ad nessew aksum, ad s-nawi aṭebsi n seksu d uksum, ad s-nini ha xas taleqqimt teḥma, d tayi d ṣṣadaqa i t-ilaqen. D tayi i yifen. Lakin ma wwiɣ-as awren, nniɣ-as wwiɣ-as zzit, taqraɛt n zzit, niɣ kada, ur iɛlim acu ara yexdem yis. Ur yestentafiɛ ara yis. Ihi ṣṣadaqa ara s-fkeɣ akken ad intafeɛ yis, d tin i inefɛen. Ad s-tt-fkeɣ tekmel. Tekmel. Aẓawali ma yella yessen ad inawel, mačči d nnwal i yeḥdaǧ, mačči d rrezq i t-ixuṣṣen. Yesɛa dderya, qqaren, bɣan ad lsen. Ad d-yaɣ tasebbaḍt, ad d-yaɣ taqendurt, ad d-yaɣ taserwalt i mmi-s, ulac. Ad s-ṣeddqeɣ idrimen. Ad s-fkeɣ idrimen, wa ad nwiɣ lajer-nni i lmeyyet-nni, ad t-yaweḍ, wa ad t-yenfeɛ. Ma yella d 40 yum, ulac deg ccreɛ 40 yum, ur nesɛi ara nekkni 40 deg ddin-nneɣ. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Tagi, a ccix, tenna-yak arraw-is, tura lḥemdullah xeddmen, sɛan, tikkelt ar tikkelt akka, ttaken-as idrimen ar ufus, qqaren-as ax, akken i m-ihwa xdem-asen, yeɛni, ma tebɣiḍ ad d-taɣeḍ lḥaǧa, neɣ. Tenna-yak nekkini ttṣeddiqeɣ, meɛna ur ḥekkuɣ ara i urgaz-iw, axaṭer idrimen rsen-d ar ufus-iw, d idrimen-iw nekkini. Tenna-yak d acu lḥukm n wannect-agi, imi ur s-qqareɣ ara. Weltma-tneɣ nniḍen, tenna-yak a ccix, ṣalat ttesbiḥ, d acu-tt i tẓallit-agi, amek i ilaq ad tettuẓal? Tenna-yak sliɣ-asen i tilivizyu, meɛna ur fhimeɣ ara, tenna-yak sefhem-iyi-d mliḥ. Ncallah. Ɛla kulli ḥal, tameṭṭut-nni mi ttaken warraw-is idrimen. Asmi m-d-fkan warraw-im idrimen, nnan-am a yemma, ha lmebleɣ-agi akken i kem-iɛjeb xdem-as. Tebɣiḍ ad taɣeḍ llebsa i kemmi, tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ, tebɣiḍ kada. Meɛna idrimen-nni tmelkeḍ-ten d agla-m. Argaz ur yesɛi ara lḥeqq bac ad ikumandi ɣef tmeṭṭut-is, ad s-yini ilaq ur tettṣeddiqeḍ ara. Ma tesɛiḍ idrimen, efk-iyi-ten-id i nekkini, ṣerref-iten-d ɣef uxxam. Ur yesɛi ara lḥeqq. Ddimma lmaliya ɣef tmeṭṭut tettwasteqel, yeɛni tesɛa listiqlal ɣef urgaz-is. Ur yezmir ara ad iḥkem deg-s, wa s-yini awi-d idrimen-im, awi-d cci-inem, ad nexdem akka. La, d idrimen-is. Belɛeks, ɣas ad tesɛu lmal n Qarun, llebsa-ines d argaz-is ara s-id-yaɣen, lmakla-ines d argaz-is ara s-id-yawin, ma teḥdaǧ ddwa d argaz-is ara s-id-yawin. Ɣas tesɛa idrimen, ur tebɣi ara ad taɣ s yidrimen-is, d argaz-is i ilezmen fell-as, iwjeb fell-as ad tt-idawi, wa ad tt-icečč, wa ad tt-iɛeyyec, wa ad tt-isles, ila axirih. Ihi idrimen ay m-d-fkan akka warraw-im, atni ncallah wid lɛalama n ṭṭaɛa warraw-im, lɛalama n liḥtiram, n leqder, dɛu-yasen s lxir, dɛu-yasen s ttewfiq, dɛu-yasen ad ten-iḥfeḍ Rebbi ncallah. Ma d idrimen-nni, tura ma yella argaz-im mačči d ccaḥiḥ, mačči d lbaxil, ɣas ma txebbreḍ-t, ur yettili ara uḥeccir, ma txebbreḍ-t axir, bac ur yettili ara, yeɛni, uḥeccir gar-awen, azekka ma yesla niɣ kda, ad kem-yini wacu i txedmeḍ akka, ur s-tenniḍ ara, ur s-txebbreḍ ara. Bac ur yettili ara lfetna, ur yettili ara lefqaɛat gar urgaz d tmeṭṭut, ma txebber-it, maɛlic. Mačči d acawer. D axebber ara txebber-it, berk. Walakin ma yella argaz-ayni d ccaḥiḥ, d lbaxil, u ad tt-yemneɛ ɣef ṣṣadaqa, deg wayen yellan d agla-s nettat, mačči d agla-s n urgaz-is, ijuz ad tṣeddeq bla ma tenna-yas. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ, fell-awen, ncallah. Taẓallit n ttesbiḥ? Taẓallit n ttesbiḥ, a mmi, lḥadit-is ḍɛif. Acu ara ken-d-iniɣ, ilaq ad nexdem s wayen iṣeḥḥan axir. Ayen f i msafaqen lɛulama axir. Lakin taẓallit n ttesbiḥ-ayi, meɛnaha seg-s 75 tesbiḥa, kul mi ara yeqqim bnadem ibedd ad d-iɣer 15 niɣ 10, mi ara yili deg rrukuɛ ad d-iɣer 15 niɣ 10, mi ara yili deg ssejda ad d-iɣer 15 niɣ 10, subḥan Allahi wa biḥemdihi ila axirih, wayi mi qqaren ṣalat ttesbiḥ. Asebbeḥ n Nnbi, n Rebbi subḥanahu, ttesbiḥ n Rebbi, iseqsan yiwet n nnuba n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-as, d acu n tmeslayt i yettḥibbi Rebbi akk? Yeɛni tameslayt-ayi, win i tt-id-yennan, Rebbi ad t-iḥubb, yettḥibbi-tt Rebbi tmeslayt-nni, yenna-yasen, subḥan Allahi. Aḥebbu lkalami ila Allahi, subḥan Allahi wa biḥemdihi. U yenna-yaɣ-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit, mebla ma neẓẓul nsebbeḥ deg tẓallit, yenna-k win ara d-yinin subḥan Allahi wa biḥemdihi 100 tikkal deg wass, ad s-iɣfer Rebbi jmiɛ ddunub yesɛa. حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. Yenna-k من قال في يوم 100 مرة سبحان الله وبحمده حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. Ihi, xdem ayen yellan iban, mtafaqen fell-as lɛulama, yetbet f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axir. Ad iqbel Rebbi. Saɛid a ccix, tagi, subḥan Llah wa biḥemdih, tikwal ad tt-naf nettat tura-d weḥd-s, u di tama nniḍen naf subḥan Llah lɛaḍim, subḥan Llah wa biḥemdih, subḥan Llah lɛaḍim. Wala daɣen kif kif, d ddikr weḥd-s. Kif, ddikr weḥd-s. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lḥadit, كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. Snat tmeslayin, yettḥibbi-tent Ṛebbi, xfifit ɣef yiles, u ẓẓayit deg lmizan yawm lqiyama, bnadem ad yesɛu lḥasanat aṭas. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Ad iqbel Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi, a ccix, gma-tneɣ, yenna-yak itteddu-d deg uxxam, yeffeɣ-d, yakan iwala lǧiran-is llan ttreḥḥilen, yeɛni, ad beddlen axxam, ttdiminajin. Yeffeɣ-d, itteddu-d ad iruḥ ɣer lxedma. Yufa-d lkaba di berra, yelli-tt, yufa ddheb akked idrimen. Xilla. Iɛawed yerra-tt ar wexxam-is, iɣleq tawwurt, iruḥ ɣer lxedma-s. Yekfa lxedma, yuɣal s axxam, yufa medden akk dinna zdat lbatimun anda yezdeɣ, ttqelliben ɣef lḥaǧa, ttnadin. Armi yesteqsa d acu i tettqellibem akkagi, nnan-as d lkaba, deg-s aya d waya. Yenna-yas, ur tqelliqet ara, atta ɣur-i. Iruḥ, yewwi-tt-id, yefka-yas-tt. Umbeɛd wiyiḍ nnan-as, acimi i s-tt-tefkiḍ? Tura wagi, a ccix, netta d ayen yelhan i yexdem. D acu n lajer i yesɛa, u daɣen i wakken ad yencouraji wiyaḍ ad xedmen am netta. D acu? Ṛebbi yeqqar-d: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Wagi iban lkaba-yi d agla n lǧiran ay iguǧǧen akka. Yeɛni ma yella ttun-tt deg lɣeṣb-nni, akamyun yettraǧu-ten, ila axirih, ttun-tt, sersen-tt bac ad tt-yeddem deg ufus, mačči ad tt-iɛebbi ɣer lbagaj, bac ad tt-yeddem deg ufus-is, umbeɛd deg lɣeṣb-nni yettu-tt iruḥ. Netta yeɛlem belli d agla n lǧiran-nni. Ma yeǧǧa-tt deg umkan-nni, yezmer lḥal ad tt-id-yaf umcum, ad tt-yawi. Ihi d acu i yexdem? D lamana, yeddem-itt, iɛell-itt deg uxxam-is, iḥfeḍ-itt, yeffer-itt alamma yeqqel-d leɛca, yesteqsa-d bab-is, ad s-tt-id-yefk. Wakken i yella lḥal, mi d-isteqsan imawlan-is, yerra-yasen-tt-id, d wayi i ilaq, d wayi i d lewjeb. Ilaq nekni bnadem ma yufa lḥaǧa, lluqaṭa, akken qqaren lluqaṭa, yiwen iteddu deg ubrid, yufa lḥaǧa, yufa idrimen, yufa ddheb, yufa kada. Ur iǧuz ara bac akken ad ixdem lintifaɛ, ad istenfeɛ s ddheb-nni neɣ s yidrimen-nni, alamma aseggas d netta ad isteqsay wa t-ilan. Wa ten-ilan idrimen-ayi, a menhu mi ruḥen yidrimen, a menhu mi iruḥ ddheb, aseggas d netta ad isteqsay. Ulac ad issusem. Am win yufan akken deg ssuq ttezḍam yeččur d idrimen, yenna-yas bac ad iqqel d leḥlal ilaq ad ɛeyṭeɣ. As-iqqar, a wi iḍeyyɛen idrimen. Iḍeyyɛen ad iɛeyyeḍ mliḥ, lakin idrimen ad t-id-yini kan akka s leɛqel bac yiwen ur s-d-isel. Wayi mačči d ttaɛrif, la. Lluqaṭa ilaq bnadem ma yeddem-itt, ilaq ad iɛerref yis, yeɛni ad iḥewwes f bab-is. U ad isteqsi alamma yufa-t. Wayi atan iban bab-is. Iban bab-is. Yeɛni mi d-usan steqsan fell-as, yerra-yasen-tt, d wayi d leḥlal, d wayi d nnif, d wayi d tirrugza, d wayi d ccerf. Wagi diɣen d lfaraǧ ɣef lkurba, xaṭer yella meskin di liḥala n diri. Balak meskin ahat uɣen akk tawla, balak ahat ixdem lfitna deg uxxam-is, balak ixdem caqlala, balak kada, yeɛni meskin iheyya-d. Iheyya-d acu ara iɛic, xlaṣ, kullec iruḥ. Kečči belɛeks teldiḍ fell-as tawwurt, d ayen i txedmeḍ akka d wayi i ilaqen, ad k-ijazi Rebbi s lxir. Akken i teldiḍ tawwurt, tesferḥeḍ lǧar-nni-inek, Rebbi ad k-d-issefreḥ anda tenwiḍ. Ncallah. Ncallah. Ncallah akk ad xedmen am gma-tneɣ. Ya Rebbi, wa ad ikter Rebbi timital-is, ncallah. Ncallah. Ad k-nini a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ijazi Rebbi s lxir, nẓer timlilit yid-k, ncallah, ddurt i d-iteddun. Kunwi daɣen imsefliden-nneɣ, timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, ma yekteb.